Ömer. Ömer! Sana sesleniyorum ya. Ne oldu? O arkadaşların niye her gün burada senin? Sağ olsunlar beni görmeye gelmişler. Bana bak. Sen kendini çok önemsiyorsun ha. O ne demek ya şimdi? Burası okul kantini mi? He? Hastane oğlum burası. Her kafasına esen arkadaşını çağırırsa ne olur? Allah, ben mi çağırdım ya adamları? Kendileri gelmişler. Ama sana geliyorlar. Dediğin doğru. Burası okul kantini değil. Biz de öğrenci değiliz. Gelen gidenin de mi hesabını vereceğiz ya sana? Gerekirse vereceksin. Bu Yalçın seni hiç aradı mı? Aramadı. Zaten o aramaz beni. Bülent buralarda dolaşıyor. Bülent buraya kadar geldiyse Yalçın da aramıştır. He? Hayır aramadı. Adam niye arasın ya beni? Bir şey mi oldu? Ben de onu soruyorum işte. Bu hareketlilik ne? Ne oluyor? Ya yeter artık. Gerçekten dinleyemeyeceğim daha fazla seni. Ya kal ya git. Yeter be. Ne tarafta olduğun belli değil. Ya oradasın ya burada. Neredesin sen? Buradayım işte. Nerede olacağım? Buradayım. Bir yere gittiğim yok benim. Bana bak. Senin bu hallerin hiç hoşuma gitmiyor benim ha. Ve emin ol benim midem bir kere bulandı mı bu senin için hiç iyi olmaz. Kararını ver. Kiminle ne derdim var bilmiyorum ama dünya sizin etrafınızda dönmüyor. Bu hastaneden bir kişinin bile canı Gümüşok yüzünden yanmayacak. Ömer. Hiçbirinin yüzünü burada görmek istemiyorum. Beni çok iyi anla. Eğer buna sebep olan sensen, senin faturanı kesmeyi çok iyi bilirim, emin ol. Herkes olduğu yeri bilecek. Beni o adamla nasıl muhatap edersin? Yalçın hocam. Yani Kemal'in nasıl biri olduğunu siz de iyi biliyorsunuz. Yani böyle saldırır falan diye. Senden tek bir şey istedim. Ömer'i alıp buraya getireceksin o kadar. Bunu bile beceremedin. Hocam ne deseniz haklısınız. Ama emin olun ben bu işin üzerindeyim. Halledeceğim inşallah. Yalçın hocam. Hocam. Kapat. Bu tamamdır. Numara verin bununla. Okuldan mı? Efendim? Ömer Hoca ile diyorum. Okuldan mı tanışıyorsunuz? Ha yok, Gümüşok'tan. Gümüşok'tan mı? Oo, çok memnun oldum. Ben de Uluçınar Hastanesi'nin müdürü İhsan. İhsan Bozkır. Ben de memnun oldum. Çok memnun oldum. Ne yapalım? Çay, kahve bir şey yapalım size. Ha yok, teşekkür ederim. Almayayım ben. Ya aslında ben Leyla Hoca'yı da çok iyi tanırım. Hatta Ömer'den eski tanırım. Ama göremedim onu. Öyle mi Leyla Hoca? Buralardadır. Ben şey yaparım, görüştürürüm sizi. Hiç merak etmeyin. Olur. Hiç merak etmeyin. Gümüşok'tan demek. Çok memnun oldum. Baba hayırdır? Hayır kızım hayır. Hastanenize bir müşteri getirdim de gelmişken seni görmeden gitmeyeyim dedim. İyi yapmışsın da yani bir ağrın, sıkıntın yok değil mi? Bak demin sanki biraz yüzün şey oldu. Yok kızım yok. İşte aniden kalktım ya. Şöyle biraz kramp girer gibi oldu ama iyiyim ya. Bir şeyim yok. Tamam gel istersen bir içeride oturalım biz. Peki. Gel. Sen nasılsın yavrum iyi misin? İyiyim babacığım aynı. Nasıl gidiyor mesailer? İyi gidiyor. Ben Bektaş'a söylerim. Mutlaka sizi görüştürür Leyla Hoca'yla. Tamam, Bektaş. Bektaş var bizim hizmetlimiz. Tamam. Mutlaka. Murat. Hadi gidelim. Ha, nasıl ya? Nereye? Abi yemeğe gidelim demiyor muydun? Gidelim işte. Abi Berk... Nereye böyle ya? İhsan Bey. İhsan Bey. Bunlar acil imzalanacakmış. Acil. Kim istedi peki? Turgut Hoca. Turgut Hoca. Tam zamanında Turgut Hoca. Turgut Hocam. Canım hocam benim. Tam zamanında Turgut Hocam. Tam zamanında. Hocam hadi gidelim. Geliyor musun? Evet evet. Yemeğe gidelim diyordunuz değil mi? Yarım saat önce gelseydin ya sanırım. Yarım saat önce. Nasıl hocam? Geldik oğlum. Yalçın Hoca ateş topu. Hemen ikna etmemiz lazım Ömer. Ben niye yanıyorum anlamadım ki abi. Anlamıyorum ki. Belki unuttuk ya. Görüyor musun? Ben şey yaptım Ömer'e ama kendisi atlı kovalıyormuş gibi koşturduğu için. Berk geliyorsa ben ineyim. Tamam bitti. Üçümüz birlikte gidiyoruz yemeğe. Murat'cığım sen belki bir mesaj at. Durumu bildir. O artık buradan tek başına gitsin. Ha, ben mi diyeyim? Ne diyeyim hocam? İstemiyoruz artık seni. Gelme mi diyeyim? Nasıl diyeyim? Ya onu da sen düşün. Yaz bir şeyler bana sorma. Peki. Bir numaralar dönüyor ya. Dur bakalım. Hadi İhsan.
Hadi İhsan, hadi. Beni çağırtmışsın. Son zamanlarda Yalçın sana hiç ulaşmaya çalıştı mı? Ne alakası var şimdi? Nereden çıktı bu? Oyuna girmiş. Artık oyunda. Beğenmeyip buraya gönderdiği Ömer bile artık onun için kıymetli. Her şey yeniden başlayacak. Keşke şu Erol Bey'in ameliyatı bize gelmeseydi. Ne güzel düzen kurmuştuk burada. Artık bize zarar veremez. Emin misin? Zamanında Kemal'i köşeye sıkıştırmıştı ama artık Kemal yok. Hakan var. O eğer bize bir adım atarsa ben ona 2 adım atacağım, emin ol. Ömer burada mı? Görevde aşağıda. Aşağıda. Tamam. Ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Hakan, nereye gidiyorsun? Ne olur yanlış bir şey yapma. O 2 adımı atmaya gidiyorum. Asıl beklersek yanlış yaparız. Olay hızlanmak. Hakan, yanlış bir şey yapma. Ömer'i ne kadar tanıyorsun? Aranızda ne var bilmiyorum ama Çok tanımıyorum. Aramızda da bir şey yok. ben biraz tanıyorum aslında. Hırslıdır. Olabilir bu arada. Hatta yerine göre hırslı insanları severim. Ama işin içine haset, kıskançlık falan girince ben açıkçası birazcık korkuyorum. Bence sen de buna karşı dikkatli olsan iyi edersin. Yani çok tanımıyorum dedim ama öyle kötü biri olmadığını da biliyorum. İkinizin arasında ne geçti bilmem ama beni karıştırmayın. Hiçbir şey, yani kendi adıma söyleyeyim en azından hiçbir şey. O yarıştığımızı falan düşünüyor. Bir de sen ona hani iyi falan diyorsun ama kabul et az önce yaptığı paranoyakça bir hareket. Aslında acele etmeseydim babacığım. Bir çay içseydim bari. Yok be kızım be. Arabayı teslim etmeden birkaç müşteri de alırsam kârdır. Tamam o zaman görüşürüz hadi. Kendine dikkat et. Hadi sen de kendine dikkat et. Kolay gelsin. Kolay Güzel gelsin kızım. babacığım. Berk, yıllar sonra seni tekrar gördüğüme gerçekten sevindim ama keşke böyle bir konuşma hiç olmasaydı. Geç kalmış bir konuşmaydı bence. Bak hala devam ediyorsun. Ne yapayım Leyla? Ya seni yıllardır görmüyorum ama hala ilk günkü gibi hissediyorum gördüğümde. Çocuktuk. Artık değiliz. Bak babam benim bu hayattaki en büyük avantajım. Ama aslında en büyük engelim de. Yani herkesin hayatına yön vermeye bayılıyor işte biliyorsun. Cenk abiyi de seni de çok severdi. Benimle evlenir misin Leyla? Başka birine aşık oldum. Cenk! En başından beri birlikte olmanızı istiyordum. Ben de siz nişanlandıktan sonra duygularımı içime gömmek zorunda kaldım. Sen de mutlu gibiydin. Engel olmak istemedim. Bilyene ne oldu? Bir şey yok. Öyle küçük bir kaza. Berk artık bu konuşmayı sonlandıralım olur mu? Yalçın Hoca'nın benim üzerimde emeği çok büyük. Şu an sakin kalıyorsam sebebi bu. Biz çok iyi arkadaştık, öyle de kalacağız. Görüşürüz.
Aa, adamlara bak bırakıp gitmişler beni ya. Şişli lütfen. Bildiğimiz İstanbul Şişli. En az 2,5 saat sürer. Evet. Genç şoför arkadaşlara hep derim. Müşteri ayırt etmeyin. Onda da bir hayır vardır diye. Buraya gelirken dedim ki inşallah boş dönmem. Allah'ın işi işte. Dedim ya her işte bir hayır vardır. Konuşmadan gidersek. Beyefendi, hastanızın 2 kırığına da müdahale edildi. Ya ben etmedin demiyorum kardeş. Kime sordunuz da ettiniz diyorum ben ya. Beyefendi, hasta acilden giriş yaptı. Geldiğinde de bilinci açıktı, tedaviyi kendisi kabul etti. Ya aslanım, adam canının derdine düşmüş. Nereden bilsin böyle bir hastane olduğunu? Ben hastamı hemen başka bir hastaneye naklettireceğim, işlemleri hızlandır hadi. Hastamızın kıpırdamaması gerekiyor. Ayrıca gayet iyi bir müdahale oldu. Sen hemşire değil misin ya? Sen nereden bileceksin başarılıyı, başarısızlığı falan? Yani yok hasta kıpırdayamazmış da falan da filan da. Ya bunun yorumu sana mı kaldı yani? Hocamız da olsa o da aynı şeyi söyleyecektir. Çağır gelsin hocanı. Çağır gelsin karşıma söylesin hadi. Nerede buranın yetkilisi abi? Hanımlar beyler. Kimse yok mu abi? Buranın bir yetkilisi yok mu ya? Var. Buyurun buradayım. Geldim. Ne istiyorsunuz bana anlatın. Hanımefendi hastamı hemen başka bir yere naklettireceğim. İşlemleri hızlandırın. Bu. Bisiklet kazasında yaralanan hastanın yakını 318 numaradaki Necdet Bey. Kesinlikle olmaz. Hastayı kıpırdatamayız kusura bakmayın. Siz benim kim olduğumu bilmiyorsunuz galiba. Bakın beyefendi. Siz bakın. Ben bakmam. Hastamı hemen başka bir yere naklettireceğim. İşlemleri hızlandırın. Bakın. Yakarım burayı. Hastaneyi de kapatırım. Bir telefonuma bakar. Bakın beyefendi biz burada doğru müdahaleyi yapmaya çalışıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Sizin hastanızın da kıpırdamaması gerekiyor. O yüzden kıpırdamayacak. Bu kadar. Kusura bakmayın. Ararım diyorum. Arasana. Arasana hadi. Kimmiş o yetkili arkadaşını öğrenelim bakalım. Senin gibi bir saygısızla arkadaşlık yapan yetkili kişiyi. Ara. Sen ne biçim konuşuyorsun benimle be? Hak ettiğin dilden konuşuyoruz. Ara. Yetkili arkadaşın kimse ara. Ver numarayı ben arayacağım. Söyle. Söylesene numarayı. Siz benim hala kim olduğumu anlayamadınız galiba. Kimsin sen ya? Kimsin? Sen bir hiçsin. Hiç. Bektaş, şu beyefendiyi dışarı alalım. Buranın düzenini bozuyor. Hadi. Bir dakika. Bırakın beni, bırakın. Bu yaptıklarınız yanınıza kalmayacak. Tamam ya, bırak sen de Allah Allah. Bırak. Beyler biz her seferinde sizle böyle dövüşecek miyiz ya? Yok hocam, tanıyoruz artık sizi. Erol Bey gelir gelmez alın dedi. Tamam o zaman bırak geçeyim ya. Telefonunuzu almamız lazım hocam. Allah Allah hala el kol yapıyorsun ya. Niye? Güvenlik. Lütfen hocam. İyi peki. Al. Alayım hocam. Buyurun. Nedir bu telefon alma olayı? Sadece bana karşı değil inşallah. Sana karşı değil ama senin yüzünden oldu. Sayende akıllandık. Nasıl oldu o? Hani sen bize güzel böyle sürükleyici bir film getirdin ya. Orada akıllandık işte. Güvenliği artırdık. Bu telefon olayı da onlardan biri. İyi, çok iyi. Güzel bir şey vesile olmuşum. Ne mutlu bana. Söyle bakalım seni hangi rüzgar attı buraya? Yoksa ameliyatın gününü mü belirledin? Yok, ben buraya size verdiğim listenin akıbetini sormaya geldim. Arzu? İşlemi alındı. Ekipmanlar Gümüşok üzerinden geldiği için talimatı Yalçın Bey'e bizzat siz verdiniz. Benim bildiğim kadarıyla bir sorun yok. Bak duydun işte. Ya hoca daha dün bir bugün iki konuştuk seninle değil mi? Bu ne acele? Acele ediyorum çünkü sizin elemanlarınız ekipmanlarla değil, benimle uğraşıyorlar.
Merhaba, selam. Hiç rahatsız olma lütfen. Keyfine bak. Evet, hepinize çok teşekkür ederim. Rica ederiz, ne demek? Vazifemiz. Birkaç belge getirmiştim ben imzalaman gereken prosedür gereği. Ya öyle korkulacak bir şey yok. Ya, basit belgeler bunlar. Merak etme. Şuraya bırakıyorum ben. Çikolata sever misin? Ben kendime biraz fazla almıştım da. İstersen şöyle. Evet, teşekkür ederim. Bu yeterli. Afiyet olsun. Az önce ne oldu? Dışarıda bir bağırma sesi geliyordu. Biri doktora mı bağırdı? Ya kendini bilmez adamın teki işte. Arada çıkıyor böyle. Biz hastayla mı uğraşacağız? Bunların afra tafrasıyla mı uğraşacağız belli değil. Neyse. Kötü. Evet. Sen ama hiç düşünme bunları. Dinlenmene bak lütfen. Burada güvendesin. Merak etme. Teşekkür ederim. Tamam. Bir şeye ihtiyacın olursa bana seslenirsin. Ben buralarda olacağım. Tamam mı? Görüşürüz. Beyefendi siz iyi misiniz? Bir ağrı var ama şey yapmayın ya. Ben hallederim. Tamam, sakin olun. Sağa çekin hemen lütfen. Tamam, lütfen sağa çekin hemen. Burada. Geliyorum ben. İşte geldik. Buranın sahibini iyi tanırım. Yemekleri nefistir. Bayılacaksınız. Bülent Bey hoş geldiniz. Buyurun sizi masanıza alalım. Hoş bulduk. Senin neyin var abi ya? Suratın falan bembeyaz oldu. Ya sen belki benim Leyla'ya olan ilgimden bahsettin mi? Yok. Yani şöyle bir düşündüm. Yok abi. Ha. Hadi gelsenize ya. Oh. Efendim, hoş geldik. Vallahi şöyle her zamankinden. Benim sevdiğim şeyleri biliyorsun. Ama bu sefer biraz daha fazla olsun. Gençler aç. Tamam efendim. Bu temiz havayı içme çekelim. Mis gibi dinlenirim. Dingin olur ya insanın aklı. Yoruluyoruz haliyle. Öyle değil mi ama? Ya, çok güzel. Ben buyurun hoş geldin. Hoş bulduk kardeşim. Çorba alayım ben. Yemeklerde dediğiniz kadar varsa. Olmaz mı ya? Olmaz mı? Şefim, hocam size papatya çayı getirdim. Sinirlere iyi gelir. Hem de Turgut Hoca'nın koleksiyonunda. Sağ ol. Papatya çayı falan kesmez beni. Hala elim ayağım titriyor. Yani Mine abla onun gibi bilmez tipler çıkıyor. Biliyorsun yapacak bir şey yok. Biliyorum havlayan köpek ısırmaz ama işte öyle sinirlerim bozuluyor. Ama ben de biraz parlama dönemindeyim diyorsun yani. Hep senin yüzünden. Sen öyle celallenip adamın üzerine yürüyünce... Yalnız benim de böyle bir manyak mıknatısım var sanırım. Ha? Haksız mıyım? Böyle şeylerin hep bana denk gelmesi normal mi? Ya ben sana demedim mi görünmez olacaksın diye? Sen beni niye dinlemiyorsun? Sonra işler büyüyecek. Uğraş dur Hakan Hoca'yla. Ben sana hizmetlisin demedim mi? Çıkışını al ve git. Çıkışını al ve git. Bunları mı duymak istiyorsun yine? Tamam haklısın. Haklısın. Bitti. Tamam. Görünmezim. İşim çarşaf o kadar. Bundan sonra ne olursa olsun böyle davranacağım. Şu çayı versene. Güzelmiş.
Şefim, basit bir dikiş vakası geldi. Onunla Sevil hemşire ilgileniyor. Onun haricinde de acilde yatan 2 hastamız var. Onlar da serum bekliyorlar. Şimdilik sakiniz. Ama Ömer Hoca yine de ilgilensin o dikiş vakasıyla. Sevil sonra baksın. Tamam ben bakayım. Bakmayayım, pardon. Ben çay içeyim, çarşaf katlayayım. Yalnız Ömer Hoca burada yok. Nasıl yok? Bilmiyorum. Yani siz bilmiyor musunuz? Nerede olabilir ki? Birileriyle arabaya bindi gitti o. Tamam canım, Hakan Hoca'ya sorun. Hakan Hoca da Ömer Hoca burada diye gitti. Burası şimdi doktorsuz mu yani? Ne oldu, açmıyor mu? Açmıyor Ömer. Açmıyor, duymuyor herhalde. Sene çorbandan ya. Vallahi böyle çorba bulamazsın ha. Erol Bey, ben karnımdan konuşmayı sevmem. Gümüşok Hastanesi'nin başhekimi Yalçın Aygün benimle uğraşıyor. Senin bir yanlışın olmasın Hakan Hoca. Yalçın Hoca sağlık grubumuzun en önemli ismidir. Kendisine gerekli izahatı bizzat ben yaptım. Yalçın hocanızın elemanlarını hastanemde gördüm. Şimdi gitsek sorsak sizin burada ne işiniz var diye bin bir türlü bahane uyduracaklar ama ben onların neden orada olduklarını gayet iyi biliyorum. Yalçın hocanız Uluçınar Hastanesi'nden uzak dursun. Belki de nasıl unuttuk orada. Şimdi kim bilir nasıl kızmıştır. Niye? Çünkü sen yemeğe gitmek istedin. Bak akan sular durdu. Onu hiç getirmeseydiniz keşke. Ya bayılıyorum ben sizin bu aranızdaki tatlı rekabete ha. Çok severim böyle mesleki rekabeti. İki tarafı da yanar döner yapar. Güzel pişirir. Vizitim de vardı benim ya. Kardeşim bu nasıl bir sorumluluk bilinci? Hı? Hastanede senden başka doktor yok mu? Her şeyi sen mi düşüneceksin? Hayır, her şeyi ben düşünmeyeceğim ama yani üzerime düşen sorumlulukları es geçmemem gerekiyordu. Yani görev yerimden bu kadar uzaklaşmamam gerekiyordu. Buradan da duyulmuyor ki arkadaş ya. Geçen akşam ne oldu da bir anda kararını değiştirdin? Söyledim ya hocam. Hakan Hoca için. Daha doğrusu Kemal Demir'le çalışmak için. Hakan Hoca'nın gerçek isminin Kemal Demir olduğunu öğrendin değil mi? Kimmiş ya bu Kemal Demir? Çok iyi bir cerrahtı. Yani bana kalırsa hala çok iyi bir cerrah. Adam bildiğin efsane. Efsane arıyorsan Gümüşok'a bakacaksın. Yalçın Hoca'ya. Kemal Demir için bir tek şey söylerim. Psikopattır. Yalan mı? Bilmediğin konularda iddiaya girmeyecek misin doktor? Yapma, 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 yapma! Çık dışarı! Yani tamam, bir garip halleri var adamın ama ben iyi bir cerrah olduğuna şahidim. Siz tanıyor musunuz bu Hakan Hoca'yı? Ben Kemal olarak biliyorum. Çok iyi tanıyor muyum? Ya şöyle söyleyeyim. Ben hiç haz etmem kendisinden. Yani dünyanın en iyi doktoru olsun, olmasın benim için hiçbir farkı yok. Bizim meslek böyle psikopatları, manyakları taşımaz. Kusar atar. Aslanım, sen kendine dikkat et. Tamam mı?
Şimdi iyice merak ettim ya. Ne yapmış ki hocam bu adam? Şuradaki masadan kalksalar da ben otursam ya. Hiçbir şey duymuyorum arkadaş. Hiçbir şey duymuyorum ya. Gencecik bir çocuğun ölümüne sebebiyet verdi. Nasıl ya? Onun manyaklığı öldürdü onu. Onun psikopat hırsı öldürdü onu. Asistanıydı. Senin yaşlarında falandı. Çocuk güvendi buna. Öldü gitti. Yoksa bu kadar yetenekli biri böyle gizli saklı işlerle 3. sınıf bir hastanede niye çalışsın? Haksız mıyım? Haklısınız hocam. Bak ben bu olayda Yalçın Hoca'yı çok takdir ettim. Hiç gözünün yaşına bakmadı bana. Şimdi tabii geçmiş zaman çok da iyi hatırlamıyorum. Bunun başka alengirli işleri de vardı. Ama Yalçın Hoca bir anda bitirdi bunun işini. Ya dönersin dönmezsin. Bu senin bileceğin iş. Daha da fazla üstelemeyeceğim. Ama şunu sakın unutma. Bu adam kendinden başkasını sevmez. Hele sana taktıysa falan. Dikkat et oğlum kendine. Bak tamam sen şimdi bir takım şeylere sinirlenmişsin tamam. Ben araştıracağım. Bak Erol Bey, benim durup dururken sinirlenmediğimi nasıl anlarsın biliyor musun? Ben açık ve net söyleyeyim. Bu alet, edevat, o listede ne yazılıysa en yakın zamanda gelir. Misal yarın. Ben derim ki çok özür dilerim. Hata bendeymiş. İşlerinde ithal aletler var. Yalçın Hoca da gümrük işleriyle uğraşıyordur. Gümüşok Hastanesi eğer isterse o alet edevat akşamına burada olur. Hem de kurulu vaziyette. Erol Bey, bakın tekrar söylüyorum. Yalçın Hoca bu işi yokuşa sürüyor. Yalçın Hoca ile aranızda ne geçti bilmiyorum. Ama hani onun da böyle şeyler yapabileceğini... Vallahi Erol Bey ben diyeceğimi dedim. Artık top sende. Ben artık söz duymak falan istemiyorum. Ben görmek istiyorum. Göreyim ki bu riskli ameliyata artık konsantre olayım. Anladınız mı? Lütfen. Git hemen onunla konuş, ikna et. Bu arada da Yalçın Hoca'yı ara, hemen buraya gelsin. Peki. Buyur hocam. Hakan. Gitme hemen. Lobide bekle biraz. Konuşmamız lazım. Önemli. Tamam. Acele et. Tamam. Yok Ömer açmıyor, ulaşamıyorum. Hakan da telefonunu kapatmış. Ya hemen telaş etmeyin, öyle acayip bir hasta yok. Hocalar da gelir birazdan ha. Yani bu cümleyi ben kursam şimdi bağırarak bir hasta girmişti içeri. Açılın! Açılın! Acil hasta! 60'lı yaşlarda. Sürekli terliyordu, ağrısı vardı. Şu anda yarı baygın durumda. Seninle ne alaka? Beni getiren taksinin şoförü. Baba! Babacığım! Ne oldu? Babama trafik kazası biri bir şey söylesin. Ne oldu? Ne oldu? Sakin ol tamam. Getirin yavaş. Vital bulgularına bakacağız, monitörize edin. 1, 2, 3, hop! Alın bunu. Sediye götür. Sakin. Baba cevap ver. Baba duyuyor musun? Baba cevap ver baba. Sevil adı ne? Nevzat hocam. Nevzat Bey. Baba, Nevzat Bey beni duyuyor musunuz? Sevilcan, hadi kuzum benim, hadi. Hadi Bektaş. Bektaş tamam. Sakin ol bebeğim benim, hadi. Tamam Bektaş. Yaşam bulguları ne? 80'e 40, nabız 130. Ateşi 39.8. Septik şok olabilir mi? Babanın bilmemiz gereken bir hastalığı var mı? Yok hocam benim bildiğim kadarıyla yok. Son zamanlarda bir kaza olur, bir zehirlenme, herhangi bir şey oldu mu en son? Yok. Ya buraya bir müşterisini getirmişti. Hafif tatsız gibiydi zaten. Karnıma kramp girer gibi oldu dedi hocam, ben anlayamadım. Karnını kontrol ettim, kas karnı kötü. Hocam benim babam çok güçlü biridir hocam, yardım edin ne olursunuz. Evet. Talimat ver.
Hocam bir şey yapın artık ne olur. Ömer Hoca nerede? Hakan Hoca nerede? Hocam biri bir şey yapsın. Babam ölüyor görmüyor musunuz? Hani elimden geldiği kadar her şey... Dokunma hastaya! Ben sana bu halde hasta falan baktırmam. Leyla. Hadi bekleyecek miyiz? Hırs bir cerrahın küfüdür. Zamanla onu çürütür, bozar derdi değerli bir hocamız. Hırslı bir pilot, hırslı bir cerrah. En kötüsüdür bunlar. Böyle tesadüfi bir başarıyla gözleri boyanır. Her istediklerini yapabileceklerini sanırlar. Her hastayı kurtarabileceklerini düşünürler. Yani hocam siz öyle bir Hakan Hoca anlattınız ki çok hırslı bir adammış gibi. Ama benim bildiğim Hakan Hoca öyle bir adam değil. Yani o kadar hırslı değil. Tamam anlattıklarınızın bazıları tutuyor. Adamda bazı delilikler var. Garip garip hareketleri var ama... Yani günün sonunda benim gördüğüm çok iyi bir cerrah. O hastanede ne ameliyatı yapılabilir ki? İmkanları belli. Misal Erol Bey'in ameliyatını yapacakmış. Misal diyoruz. Olacak iş mi? Yani dediğiniz doğru. İmkanları yeterli değil. Ama ben de Erol Bey'in yerinde olsam ben de Hakan Hoca'yı tercih ederdim. Tamam. Bırakalım bu deliden bahsetmeyi. Biraz seni konuşalım. İleriyi konuşalım. Sen geldiğinde ne yapabiliriz? Onu bir masaya yatıralım. Hocam ben zaten size söylemiştim o konuda kararımı. Senin aklın öyle Uluçınar'da, Kemal Hoca'da falan değil. Senin aklın burada. Bu sana karar verdirmiyor. Bu seni Uluçınar'da tutuyor, bu. O ne demek hocam? Anlarız oğlum bu kadar aşk meşkten bizde. Biz de geçtik oralardan. Kalktı vallahi. Ya bakma öyle arkadaşına. Fena mı yaptı söyleyerek? Korkma sen. Leyla'yı da getiririz biz. Belki de sen söyledin değil mi? Ya abi söyledim de kötü mü yaptım? Bak Leyla'yı da getireceğiz diyor Bülent Hoca. Değil mi hocam? Ben biliyordum zaten. Ben böyle olduğunu biliyordum, teyit etmiş oldum kardeşim. Teşekkür ederim. Ya Berk de zaten sen gel diye Yok hocam yok. Tamam. Benim bunu öğrendiğim iyi oldu. Gerçekten iyi oldu. Biz yedik içtik, karnımızı doyurduk. Benim için de bir mola oldu, iyi oldu. Ama hastalarım beni bekler. Görüşürüz. Kusura bakma. Ya otur, otur. Ömer otur. Bak anlatmayacaktım ama hadi onu da anlatacağım ama değerini bil. Otur. Tamam kardeşim al şunları da al, şunları da al, şunları da. Al. Uluçınar bugün var, yarın yok. Bunu unutma. O ne demek hocam? Koca hastane kapanacak değil herhalde. Yok canım yani kapatılmayacak tabii de. Rehabilitasyon merkezi olması düşünülüyor. Olur mu canım öyle şey? Fiziki şartlar yeterli değil bir kere. Ya ben sana sonunu söylüyorum. Erol Bey'in ameliyatı biraz ertelenebilir. Ama sonuçta olacak. Ve orada kalanlar dağıtılacak. O zaman geldiğinde Yalçın Hoca hala seni ister mi? Bak ben onu bilemem. Yani ne diyeyim? İnşallah öyle bir şey olmaz. Ama olursa da yapacak bir şey yok. Artık gerisinde olanlar olunca düşünürüz. Ya birader kızmadın değil mi bana? Sen bana öyle birader falan deme bundan sonra, tamam mı? Yemek için sağ olun hocam. Ne diyeyim? Taksi çağırır mısın bana? Tabii efendim. 15 cevapsız ne ya? Neredesin sen ya? Bana kızdığın için yapıyorsun değil mi bunu? Beni cezalandırmak için yapıyorsun. Saçmalama Leyla, olur mu öyle şey? Ne oldu? Acil bir hastamız var, karın ağrısı var. Yaşamsal bulguları düşüyor. Ateşi de var sanırım, peritonit. Yani burada olması gereken doktor olarak sana soruyorum. Ne yapmalıyız? Ben uzaktayım biraz. Yani 20 dakika mesafedeyim. Ne diyorsun sen ya? Görevi olan doktorun o kadar uzakta ne işi var? Şimdi bunu mu konuşalım Leyla? Bunu mu konuşalım şimdi? Uzaktayım işte, ne yapayım? Öyle olması gerekti. Hasta Sevil hemşirenin babası. Bak kız perişan oldu. Çabuk
gelmen lazım. 10 dakika içinde buraya gelmezsen onu da yakarsın, beni de. Uçuyor musun? Ne yapıyorsun? Bir şey yap. Hemen buraya gel. Hakan Hoca nerede? O niye bakmıyor? Ya sen buradasın diye gitmiş. Ona da ulaşamıyoruz. Lütfen gel. Ömer, lütfen bak rica ediyorum. Neden hep beni buluyor böyle şeyler ya? Ömer sadece seni bulmakla kalmıyor ki. Her zaman bana da yansıtıyorsun. Ben şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Müdahale etsem bir türlü, etmesem bir türlü. Hocam, Ömer hocam, babam acilde şu an. Ölüyor babam, yardım edin. Tamam Sevil, sen sakin ol. Ben bir şekilde yetişeceğim, tamam mı? Ne olur ben bekliyorum. Taksi çağırdın mı? Hemen tekrar arıyorum. Ömer, duyuyor musun? Duyuyor musun beni? Bak hemen gelmen lazım. Görüyorsun durumu lütfen. Tamam, şu an yapacak bir şey yok, tamam mı? Senin müdahale etmen gerekiyor. Sen müdahale edeceksin. Ne diyorsun ya? Ne demek sen müdahale edeceksin? Kovulayım diye mi uğraşıyorsun? Ya ne alakası var Leyla? Niye kovulmanı isteyeyim ben senin? Başka çaremiz var mı? Görmüyor musun? Ya ölsün mü adam? Bunu mu istiyorsun? Öyle bir şey söyleme bile. Tamam bak, sen adamı 20 dakika yaşat, tamam mı? 20 dakika yaşat, ben geliyorum. Bindim taksiye. Leyla. Niye bekliyorsun? Sen doktor değil misin? Leyla Hoca. Oksijen maskesi takalım. Flowmetreyi 7 litreye ayarlayın. Tamam. Damar yolu açalım, bol bol sıvı verin. CVC de lazım. Olur, ultrasonla da bakalım. Tamam hocam. Tamam, ben de. İyi gidiyorsun. Alengirli oyunları sevmiyorum. Ama üstüme de oyun kurdurtma. İyi yapıyorsun. Ama düşmanını hiç yabana atma. Boş durmuyor. Bu ne? Proje. Ulu Çınar'la ilgili. Rehabilitasyon merkezi projesi. Böyle bir şey bunlar bize sormadan nasıl yapar ya böyle bir? Holding'in proje geliştirme bölümü hazırlamış. İlk baktığında rutin bir çalışma gibi görünüyor. Ama ben ufak bir araştırmayla arkasında tabii ki Yalçın'ın olduğunu öğrendim. Ben size söyledim. İşin ilginç tarafı proje Erol Bey'i etkiledi. Bir kafası karıştı. Tam Hakan Hoca'yı ameliyatı Gümüşok'ta yapmaya ikna edelim falan diyordu ki sen geldin. Az önceki çıkışında bunu şimdilik engelledin. Ama ben yine de bu dosyayı bir inceleyelim derim. Özellikle ameliyat kötü giderse bu proje anında devreye girecektir. Bizi de kapının önüne koyarlar. Ben hep arkandayım biliyorsun. Ama Yalçın'ın gücünü de biliyoruz. 4 miligram noradrenalinle 500'lük dextroz karıştırın. İnfüzyon pompasıyla her saatte 3 miligram enjekte edin. Babacığım. Yaşam bulguları düşüyor. Babacığım ne olursun ölme babacığım. Kalbi duruyor. Kalp masajı yapmamız lazım. Berk Hoca kalp masajı yapar mısın? Bana bir iyilik yap hadi, bileğim sakat lütfen. Entübasyonu hazırlayın. Hemen hocam. Ne olur gitme baba. Babacığım. Ne olur babacığım ne olur. Baba gitme ne olur, ölme ne olur, ne olur. Sevil, lütfen sakin olman lazım. Çünkü ben kalayım lütfen. Sen kalamazsın. Sen hemşire değilsin şu anda. Sen şu anda hasta yakınsın, tamam mı? Ben yardımcı olurum. Ben bir şeyler yaparım. Sevil, sen şu an hemşire değilsin. Eğer babanı düşünüyorsan, bizim iyi çalışmamızı düşünüyorsan dışarı çıkman lazım. Bektaş, hadi. Tamam, sana emanet babam, tamam. Tamam, hadi. Sakin, tamam mı Bektaş? Ya biraz daha hızlı gidebilir miyiz? Daha ne kadar hızlı gideyim birader? Allah muhafaza, burada insanların hayvanları var. Salarlar, ezeriz birini. Günah sokma beni şimdi. Haklısınız ama biz de hastaneye yetişmeye çalışıyoruz şu an. Maşallah iyi gibisin. Bir şeyin yok. Ben doktorum.
ve şu an tedaviye yetişmeye çalışıyoruz. Sen öyle desene birader baştan. Sakin ol. Beni böyle... Sevil, Nevzat amcayı getirmişler. Çok kötü Suat, babam çok kötü. Sokmuyorlar beni içeri. Sevil, babanın yanında olmak istediğini anlıyorum tamam ama öylesi daha da. Lütfen. Ne olur dönmüş olsun, lütfen dönmüş olsun babam. Sevil güçlüdür Nevzat amca, bunu atlatacak. Dönecek. Bak Leyla Hoca'yla canla başla çalışıyorlar sağ olsunlar. Ya Allah'tan umut kesilir mi Sevil ya? Hocam gitmeyelim mi artık? İşin mi var Murat? Yok da yani burada böyle... Yalçın Hoca ile karşılaşma. İstemiyorum. Aldı mı cevabını, tamam mı? Efendim, afiyet olsun. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diye geldim. Ben Uluçınar Hastanesi Müdürü İhsan Bozkır. Bülent. Kargı. Gümüşok'tan başhekim yardımcısı. Sizin gibi iyi bir yöneticiyi tanımam mı hocam lütfen? Teşekkür ederim. Tabii bizim Uluçınar'a böyle bir imkan verirse, önü açılırsa... Gümüşok kadar olmasa da bir şekilde kendi içinde, kendi yöntemlerini... Siz hastanede değil miydiniz? Niye buraya geldiniz? Nasıl geldiniz? İş yemeği diyelim hocam. Öyle değil mi? Bu arada tabii yalan yok. Konuştuklarınıza da biraz kulak misafiri oldum. Neye kulak misafiri oldunuz? Korkmayın hocam, korkmayın ya. Ayıp bir şey konuşmadınız yani sonuçta. Yani ama bu rehabilitasyon olayını duydum hocam. Ha, öyle bir düşünülüyor. Öyle bir düşünülüyor. Ama aslında bu rehabilitasyon olayı bizi geriye götürmez mi hocam ya? Ha? Çünkü biz operasyon yapan bir hastaneyiz. Yani bu işte de çok başarılıyız. Öyle değil mi? Dedim ya, öyle bir düşünülüyor. Hocam, aslında estetik merkezi yapsak. Ha? Benim de bir saç ekim merkezi projem var. Ya rehabilitasyon merkezinden daha fazla kazandırır. Yemin ediyorum ya. Bak, çok kel insan var hocam. Bak yemin ediyorum çok kel insan var ya. Ya sadece bizim memlekette değil ki. Balkanlarda, Avrupa'da, yemin ediyorum ya. Orta Doğu'da. Yemin ediyorum bak. Hocam gülme gözünü seveyim. Murat ne gülüyorsun? Hocam aslında siz nasıl gülmüyorsunuz ya? Sinirlerim bozuldu. Bir saniye durun. Geri döndü. Bu spontan dolaşım. Kan basıncı 80'e 50. Hemen noradrenalin verin. Ultrason hazır mı? Hazır hocam. Onur ambuya geç. Tuttum. Bu ne ya bu? Çalışıyor mu? Bakmasını bilirsen çalışıyor. Safra kesesi mi o? Vallahi ben asla hiçbir şey anlamıyorum. Safra kesesi. Patlayacak ampiyen mi o? Bu demek oluyor ki... Hemen ameliyat almamız lazım. Onur, Turgut Hoca'ya hemen haber verin. Ömer Hoca'nın burada olmadığını söylemeyin. Zaten yolda yetişir. Tamam hocam. Şefim ambu. Ne oldu? Ne oldu? Bak sakın öldü deme bana. Sakın öldü deme. Sakin ol. Babanı ameliyata alacağız. Safra kesesiymiş tamam mı? Ben hemen Turgut Hoca'ya gidip haber vereceğim. Sen hiç merak etme. Tamam? Tamam. Turgut Hoca odasında değil ki. Niye kimse yerinde değil ya? Ya niye benim babam oluyor bunların hepsi? Sevil, sakin ol. Turgut Hoca lojmanda bir acil mesajı çekeriz. Hemen gelir tamam mı? Sen lütfen sakin ol. Hiç merak etme. Tamam mı? Ha bu arada hocam şunu da söyleyeyim. Bizim hastanenin yan tarafı var ya arazi. Orası da imara açık. Vallahi ciddi söylüyorum hocam. 5 katta çıkabiliyorsunuz tamam mı? Oraya da bir tane otel kondur. Yurt içinden yurt dışından gelsinler. Erol Bey'in otelinde kalsınlar yatılı. Ha anlatabildim mi? Al sana sağlık şeyi ya, turizmi ya. Vallahi ciddi söylüyorum ya. Hocam buyurun. Hadi almayayım ben. Çok da güzel ya. Ben... Nasıl hocam bu yenmez mi gözüküyor? Yalçın Hoca arıyor. Efendim hocam.
Nereye? Erol Bey'in oteline mi gidiyorsunuz? Tamam, hemen geliyorum. Tamam hocam. Tamam bizim hastanenin yakındaki otel değil mi hocam? Hocam ben bu sefer şey yapmasam buradan bir taksi atlar giderim. Ya tamam, hadi git sen ya, git. Şimdi oraya nasıl gideceğim? Bir ton yol var. Merak etmeyin, o iş bende hocam. Sizin Mavi'yle var ya, biz o köy yollarından kestirmeden uçar gideriz. Ben yolları biliyorum. Buyurun hocam. Haydi bekletmeyelim Yalçın hocayı. Haydi buyurun. Masraflı da ha. Adam bana olan hıncından öyle bir proje çizdirmiş ki. Kazandırmaz mı diyorsun? Bir sorunun muhatabı ben miyim? Bana sormayacaksın. Ben doktorum. Bu soruyu Yalçın gibi tüccar doktorlara soracaksın. Vallahi onu soracak olursak sizi yarın oradan çıkartırız söyleyeyim. O zaman patronu kurtarmadan bize rahat yok desene.